Tam sim no peb khawb tau nas, nas kom loj li loj tsoom phooj ywg. Tuaj txiav xyoob thiab khawb nas kom na. Me nyuam coob kawg nkaus na. Yawg hlob. No muaj hmoo kawg, khawb tau ob tug nas. Muab nyem tuag mas yawg hlob. Seb mas nej twb yuav ntshav, nej ces yuav ntshav coj mus ua tshuaj mob plab kem. Nej twb tuag. Nws loj lawm muab nyem tuag. Tab nws nqis hav no os. Tau kiag ob tug. Ib yuav tuag mus. Tuag, mas tuag na. Muaj me nyuam. Nws dag, dag tuag txhob nyem tuag thiab. Ib nyuag khawb xwb. Tas peb pom peb xub, tseem tshuav ib xub tim no, ib ntsis nej rov qab peb mus saib seb khawb puas tau yom. Lub no kawg tau kawg Thaiv. Thaiv, tau kawg, tau pes khawb mas. Tej zaum tseem tshuav ib me nyuam no thiab na. Saib na. Tau tag los twb pom tag los. Tus no xwb. Tus no, nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no tuaj txiav xyoob, peb txiav xyoob yog rau niag kwv hlub rooj tshoob no ces peb tuaj txiav xyoob ces pom ob peb xub nas no peb cia li khawb khawb nas xwb na. Tseem khawb tsis zog tom no na. Ces saib tom no saib khawb puas tau. Ua xub pem tsis tau tau, xub pem loj thiab yog. Xub pem mas hais maum laus xwb, xub pem pleb ntau thiab. Noj tiag, nyob kiag ntawm qab ke peb nqa tus dej los ho. Kiag ntawm kev ntawd ho. Zoo siab kawg nkaus. Tso ib teg hlob kwv. Nas kom toj xwb yom, tsis nas kom dab tsi os. Tshuav tus txiv. Tes loj tag, luaj nkaus li tes Hmoob diam na. Kaus hniav tseem daj rhuv tsis tau tsoo hniav na. Pom lawv ua hauv fi tej tus loj tsawv yeej loj tsawv no yom. Cov lawv dib luaj nkaus no ntawd na, cov lawv txawj dib lawv dib os, peb mas peb tsis txawj. Peb khawb thiab los? Yog na. Twg los? Wb tom ua ntej mas pom tus plaub ntoo mas wb tias ua nco tij laug khaws. Tau lwm kawg na. Zaum no peb mus khawb ob xub sab tim no. Tab riam sab tim no. Peb yuav nqa peb sab tim no. Nqa khawb ob xub tim no thiab. Nej rov qab peb mus saib khawb sab tid saib tau li cas tsoom phooj ywg na. Saib, zaum no tab tom khawb xub thib ob, tshuav xub thib peb thiab na. Tshuav ib xub thib plaub thiab na. Muaj kawm ntev ntev lawm los yog ho hav xyoob muaj nas na tsoom phooj ywg na. Hav xyoob no yog xyoob iab na. Kuv yawg txwv na tsoom phooj ywg na. Kuv yawg txwv na, ces no peb khawb dua ib xub tshiab saib ntsis nej rov qab saib puas tau na. Tab tom taug nas na tsoom phooj ywg na. Tsom saib saib puas pom. Yuav tau thiab. Noj xyoob xwb yog. Kawg los, kawg kiag ntag. Twb kiag li. Twb, saib qhov puas muaj. Tag lawm. Koj ntshe tej yog tuaj noj xyoob xwb yog. Tej noj xyoob xwb yog. Noj xyoob xwb li ko. Ib lub tog mus, mus twg na nyuag? Mus twg lawm? Muaj lub kawg. Kawg. Peb txhawm ob tug. Tsis nkag li. Tab tom tog thiab, coob tsis coob. Ib tug mas tuav nas xwb zoo li. Nas laus nce puab koj. Nws mus tod. Tsis zog, tsis zog. Hu hu hu, tsis hais li yom. Loj tawv ntawm no cov phooj ywg na. Yog muab nqa ob tug ko rau kuv saib tiag soj. Ob niag tub ntag yog. Tab sis me nyuam coob kab yog. Yim lub me pes leej noj nkaus. Tsis hais na phooj ywg na. Ntawm me nyuam na cov phooj ywg sawv daws na. Lawv tus kwv na, tus peb tug txiv xyoob uas yog lub tsev ntaub peb yuav noj tshoob rau hnub xiab xya lub hli ntuj na cov phooj ywg sawv daws na. Leej twg ho nyob ze no los txog hnub ntawd ho tuaj koom tus kwv no rooj tshoob na. No peb khawb tau ib niam tub nas na, ntshe ib xub pem thiab. Peb tias ntawm no ob xub tab mas muab khawb tag rau mus yog ib xub xwb. Ib xub nyob puag pem ho peb khawb tau ob xub tid ces ib xub yog tus me nyuam, ib xub tias tus maum laus na. Lawv kuj siv zog kawg. Twm los xub ko twm los ntawd. Twb tag. Lub loj ho peb tsis khawb los ntawd twb pom. Tom too lub no. Ib tug ntawd. Nej puas tau txog no? Maum thiab. Maum thiab. Me nyuam thiab yog. Rau lub, tus no muaj me nyuam tiag, tus no cov nws muaj ib co qhov me me aiv, kuv tuaj rub rub tauj saud hauv ho. Ntawm no kuv khawb raws raws rawv maum no los. Ub, los no mas xub thib pes tsawg na xub no? Xub no yog thib plaub, thib plaub, thib tsib. Ib xub peb khawb tsis tau yom? Yog xub saud thiab yog. Tab dhau puas tau? Tab tis muab luaj kiag, tus tid twb ploj ib yav thiab li. Ub, tau lwm kawg na. Coj peb rab mus khawb xub nrad, xub nrad nyob tob lawm. Es nej khawb tau lub qhov no nws muaj ib lub na. Hais tus neb txhom tau ne. Tsis ho. Tuav tiag ho. Tus no tseem yog mos, tus no yog nas mos yom, tij Vaj yom. Tus nas mos yom tij Xyooj yom. Tau ib tug lawm. Loj kawg nkaus yom. Hnub no. Ha? Txhob los thiab. Khawb me nyuam. Muab tus ko kuv tuav. Tus loj loj. Khawb thiab, Kev tes mus kov txhom los. Yog tshem tes na, tshem tes. Khiav, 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 khiav. Ob tug pem thiab. Ob tug pem thiab. Coob tas, cov no mas yus. Ib tug no thiab. Coob tiag tiag yog ib tsoom phooj ywg na, nej saib, txhom nas coob tiag tiag. Puas tshuav na? Peb tug. Puas tshuav seb? Tag nrho yog peb tus me nyuam. Tau peb tus maum na, xub no mas tuaj nrhiav pom na, tau peb tus me nyuam na. Tshaj plaws na. Ub, tus txiv nyob tus los yog. Lawv nej nyiam yug kuj yug peb tus. Faib li ib tug na, nej nyiam yug tiag tiag na yog. Tej tau so yom. Ob hnub los ne. Tso mas zoo mas muab tus maum no pub. Tus muag na. Yeej li ko mog. Mus, coj mus, coj mus. Tus nrad seb, ua tus nrad seb los. Mus khawb, tsis tau koj, koj muab rab duav txhos ib rau yog. Npog peb khawb xub pem rau ntej los niag. Muaj zoo mas mas tus no, tus no tsis zoo li tus laus nrad os tus no. Muaj me nyuam ne. Tus nrad cov me nyuam twb loj yom. Saib nws cov txiv mis tsawg lub. Ua yog txiv mis ntau loj yom. Tsoom tij na, nej saib zoo nkauj li zoo nkauj na. Peb tug txho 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 nrog tus maum. Zoo nkauj tiag na tsoom phooj ywg na. Tig ho tus maum koj nrog rau pub cov me nyuam. Tsis tas ib yam nqa mus txog peb tsev kiag. Zoo nkauj tiag tsoom phooj ywg, nyuam nas. Es tus maum thiab yog. Tus maum muaj zog, tus maum muaj zog. Saib, zoo nkauj tiag tsoom phooj ywg, los txog tsev peb mus khawb nas kos, txiav xyoob khawb nas kos. Ub, zoo siab tiag peb cov kwv tij. Hauj lwm ua tsis tau tiav xwb tab sis pib tshiab. Tsaus ntuj peb mus ua peb tsev noj tshoob na tsoom phooj ywg na. Tuaj yog pom nab ntawm no, ntawm no twb yog tus soj, tus maum laus mas ob tug maum laus na ho. Yog twb tau plaub tus me nyuam na, tab muaj ib tug me nyuam tus txiv ntxawm nqa mus ntej lawm. Mus khawb xub pem toj pem peb. Xub pem pom av puas ntau? Xub pem mas av ntau, ntau dua xub no xub pem. Mus soj, tau xub nrad mas nyob tob los xub nrad na. Nim koj hnab muab dai tom tej. Txoj hlua ne, mus nqa txoj hlua hlo tuaj khi mas. Tab tus ib nyob tob lawm, tus ib nws khab av tob lawm tus ib. Ntsis nej rov qab saib peb pom tau ntau lawm tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg nej saib peb khawb tau nas kos, nas kos no loj kawg nkaus, zaum no muab nqa los. Saib no ob tug no ob tug pas tas na, zaum no. Zoo nkauj kawg, ntxais kub kawg kub kawg. Theeb txhob muab cov me nyuam zoo ib nws tom nws tsis paub kiag li. Nws tsis paub kiag. Tsis paub. Rau qhov ze ob tug pem ko peb saib nkawd. Muaj peb tug. Tus nrad loj zog. Zoo nkauj kawg, nas kos tauj xwb, tab ho noj xyoob, me aiv dhau. Peb mas npaj thoob tuaj txhaum no, peb txhaum ib lub xub hauv no tsis tau tau, peb npaj khawb xub hauv no tsoom phooj ywg na. Rov qab saib chim seb yog tau no kuv mam thaij dua nej saib tsoom phooj ywg na. Saib tshaj plaws na, cov me nyuam muab tso ib qho na. No xwb koj saib peb ob peb leeg, peb rau leej na tsoom phooj ywg, pas tas yim leej los tab peb muaj ib tug me nyuam rau ob tug, tus yawg laus thiab tus txiv ntxawm nqa mus na. Peb xav tsam tau ib tug no ces peb coob ib tug ib tug ces tau ob tug lawm. Tsis mam hu nkawd nrog peb haus cawv xwb. Tsis mam hu lawv nkawd nrog peb haus cawv. Zoo siab na, ib chim yuav hu xav maum tuaj noj piaj nas na, xav maum mas yog nyiam nyiam noj piaj nas na, ib ntsis hu yog tej no noj piaj nas. Nkawd tshem mas, txhob cia sib tos, txhob cia sib tos. Li na, ntsis rov saib dua na tsoom phooj ywg sawv daws na, nyob zoo sawv daws na. Yog ib ntsis tau no ces peb mam saib dua, yog tsis tau ces peb tau saib li txij li no xwb na.